Assalamualaikum, Sampurasun. Ya, saya mau ke kandang lihat Mang Kusnadi sambil lihat sapi saya. Mari kita lihat Kang Kusnadi. Mang Kus, halo. Sampurasun. Ampes. Aduh, Mang Kus, kumaha sehat? Yeay, alhamdulillah Bapak. Damang. Oh, ayeuna mah geus teu malang kabut deui ya Mang Kusnadi teh aduh. Nyangke atuh Bapak, alhamdulillah saat tos diangkat derajatna ku Bapak teh. Amang teh jadi laleungit we malang kabut teh. Tos teu raraweuh deui hutang teh gitu Bapak. Oh, Mang Kus teh nama meureun. Selamat tinggal penderitaan, selamat datang kebahagiaan. Mantap Mang Kus. Aduh, nih asa ciga lagu iklim Bapak. Coba nyanyikan, coba apa gitu? Apa tuh? Sok atuh. Selamat tinggal kesengsaraan, selamat tinggal penderitaan, inilah hidup di dalam dunia bersandiwara. Wah, hebat Mang Kus. Mantap lah Mang Kus.